«Мынам Удмуртие» телерадиокомпания акциез ортчытон борды 7 ар талэсь азьло басьтӥськиз. Юрттыны пумит ӧз луы УдГУысь удмурт кылосбуръя институт, «Удмурт кенеш» огазеяськон но, туэ итӥськиз на йӧскалык политикая министерство но. Огкылэ вуэмын диктант гожтон площадкаослэсь лыдзэс будэтыны. Туэ сыӵе интыос радъямын луозы элькунмылэн палэназ но: Татарстанын, Башкириын, Пермь но Киров улосъёсын. Вазиськизы ни ёросъёсысь сизьым ёросъёс Удмуртиысь. Со площадкаосын луыны кулэ 300-лэсь ятыр адямиос. Мон малпасько, туннэ нунал куспын со вазиськонъёс вуозы на, но уката но трос адямиос люкаськозы. Мукет улосвылъёсты ке верано, туж сыӵе мылокыдо пыриськиз та вазиськонмылы Башкирия. Ижын диктант гожтыны луоз Эшъяськон юртын, Удмурт кун университетын но Кузебай Герд нимо гимназиын. Туж мылокыдо дасяськиськом, малы ке шуоно, туэ милям гимназиямы одӥгез площадкаез луоз, соин ик ми мылысь-кыдысь дась пумитаны вань мылкыд карисьёсты, асьмелэсь пиналъёсмес но Ижкарын улӥсьёсты, кинлы умой лыктыны татчы. Диктант юромо чаклам интыосын но меӵак эфирын радио пыр гожъясьёс понна огдыре чузъяськоз. Озьы ик палэнын улӥсьёс быгатозы сое гожтыны «Мынам Удмуртие» радиолэн интернет-версияз. Удмурт диктантлы текст сӥземын луоз Кузебай Гердлэн вордскем дырысеныз 120 ар тырмонлы. Дася сое кылосбур тодосъя кандидат Александр Шкляев. Автор басьтӥз Кузебай Гердлэсь нырысьсэ Москвае вуэм вакытсэ. Ну вот, со отын пумиське со Максим Прокопьевен, кудӥз дася вал вуоно Удмурт Республикалы Конституция. Вот со сярысь ик мон гожтӥ со диктантэз, нош кызьы но кызьы, соиз тайна. Туэ Быдӟым удмурт диктант акциез радъясьёс воштонъёс пыртыны малпазы. Дырызъя висъяны та кык ужрадъёсты. Удмуртэз ортчоз 31-тӥ южтолэзе, нош ӟуч кылынэз — 14-тӥ оштолэзе. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.